On Matye, I met a mod Acholi duch matiga winya. Lutua lok menet makubedi do Kelo wiye tutwal ilo Acholi. Ngo matiga Kelo neke ilo Acholi. Mano beru tama wakikoko na ma meta kel botu kangat mo winyo uti kwede. Abi lego Acholi alega ni kawa mero ngeno ngo matiga Kelo neke ilo Acholi. Ilok me ma I ot. Kilok me ma I kin luteno Gulu. Chiu mir lutela wa tutwale rudi. O mir wa neno ka ngech. Kidong wa nena nyim kama Acholi tika cherie. Chiwa twero ni ngo matiga Kelo to neke eni igany ilo Acholi. Ana meta minu kila bol. Ikare ma area makelwoni koro. Oberu ka nongo accident maraju. Oberu ka nongo dene maraju. Dana di mang'eyo ngo mochwara Walter gutimo iyo I area yoni. Moweko joko dene ki accident maraju ni kin area yoni. Tien loke ni to matiga timeni tiene tie tiga aka ngech marudi pe tiga nenone rudi gi pe ka nenone ludi Acholi gi pe ka nenone ana meta mini kong ngech manok ni kare mala diru chwara Walter uto pol dano weny me ilo Acholi guberu ki gong ni uchwara ki neka liel po chwara mony gwoko we chawan pol lukech uto Acholi go gong ni la dieti ki neka ulanya la nywen uto Acholi go gong ni ki neka da mete ka peny mun Acholi ngo marudi dong gutimo me ngino ka da to eni to ma ki neka unyo natural death. Pere dong wano ng'eyo ni lurok tika neka Acholi yo ma pat yo me wol yo me tuo mo pat yo me injection yo me duong ata eto gitika tik ki lutin Acholi dak wena ye ene men neko Acholi luwerigi ote nene I Acholi ki wacho ni ka ng'at monego dano ni mapia kitimo kwe mukene ni weng ng'at eni peribu atabo pe chamo kara chil ki jo gang ma en oneke tien loko ni kiti tika Acholi mi neka Acholi ni gibien gi nywen neka kara me yir mano ruori fut piago timo gi moge ken ye gichamo ko kara chil chien pa jo make nego gan nere ka do chako yenyo kama mir Acholi ye kuo guny dugu chien gang
Ka do ogunyo dugu chen gang. Omiro chak nek ikwene. La diet mo makiluo nyeni ukado majo bi wajo ka moni ni chien ka do bino ka nek gang dong pa yer ni eni achake eni bako ka mo dong ken. Pe mier wakoko ni nek tid nek peje kiken. Nek bitumi peje da kobo kamu kene. Wano neka chili wiriwa chien ogunyo dugu chen gang chien do yabo tij gang. Tinane chien do chako dugu chen ka nek gang. Pien ruodi gi pere ka timo ke tich mo kiken me neno me luoko chilu mo kiken ga. Ruodi matini ni weng gilungo ni gi ruodi pien gi mira fuda moni gi bod gament. Kubeti ruodi nyama kinyingi ka ono ruodi machon ni gibedo chalo ruodi matinini. Uno ko wuono ruodi ane notie. Amit awochiwu. Nitie jemi mukene ma yang chon ludiro machon gitimo. La piny me gwako gang. Tibu me gwako gang. Maruodi matinini mo matiga timone pere. Kong waneno kong loka ngom. Dana di magi tiga neko gi loka ngom. La bon balgi. No ruodu lingo ni tik. Chalo gi pere. Itamu ni chini pa joni ane chero kwene. In wuna chuli yuti neko achuli luweru. Tibu pa joni ane miru cheta nek kwene. Achuli mo mamara achuli la wore pe. Achuli ka oneno la wero ile manok mite nyon wiyo. Achuli ka oneno la wero roke maleng iye chui makonye pere. Wek achuli mo kiken menen go vole go donye ma tier tere pe niao dano. Tibu pa jo muto ke gi chui in rite ye. Tiniga mo kiken mo donye kiengi chien do miru donye ye. Miru kel to. Ote nene. Koko nama tiet dore kum ruodi. Uchak nen yo me luoko gang. Owi ko luok me dini ni ubedo. Dini ni meno jen palu rok. Mena on jok palu rok. On jok watie ya bila. Ma iye mire ruodi uchak nen ni matut. Ni gang mire ki gwako. Yang chon diro machon wanye ni atung parwore maki met ki miki. Achuli tiga neno kwene. Ruodi uchak neno yo me luoko gang. Walu tieno kubir chano donyo ka neke kingi pilok me ma tieno kingi. Unur ruodi ulingo ni tiek. Kono ling piano po ngiyo chika chuli ya. Kono ling piano luor ga mente. Chikin lugi ruodi en mako berchan bu gidunga tago kere kin ping man ene ruoda ngari. Koni ruoda ngani mo ikinu mangiyo chika chuli pere. Mo ikinu mangiyo kini moyo nginu tiento peke. Mo ikinu maramo nginu ngoma tika kelu to ilu wachuli peke.
An yang kwara gi ma yang chon chani gi menyo wango anga ma kire raji di kala ko gi ngeyo ko weni ngat ine tiga timo gena kiran ci ruri iguni wundo tijungo konye ngome gama allowance pagamente ni ka po ngeyo wango ma miru tim konye ngome ber gan kal pargot ka po ngeyo ngo ma miru tim ko ber ki lo ero dira chuli ko wen ki nyimu o cheri wiliel ka moto riyo ki ken pe o tamo mi kweto tien to ango ma tika neko lo tien chuli yuni dira chuli ruri a chuli o mir ki kwek wengu kon ki ngo ka wek wiwu chap yap tich pe o nen to ni we bu beri pele ki ken bitum ki pele bi chuli we ya gago bitum ki ka mwene bi chuli we la mogi ci ka oporo ma do guru di kali ci woy do ci ko yepe wano tiki tibu ma tima magi tegu ya chuli gori ma don ma ti ya chuli ki tiki tibu ma tegi igi yeri mugu ma nero ki don ya chuli ki tiki tibu ma tegi igi maka wono dira chuli kero gore ko mu tiyu ti ya chuli ma be ngare ma nywaru gang pere eto nono lingo ni tik rudi beno ki dar ma mier gu bending ni lok me leka lok palo ba lok me leka kuna bile tima mier geno yube ruot mo ikan menen kero chune ni en ngeyo lok me leka en per ruot wano tiki te kwaro mar rudi umiru lupo mati wet gang obed maleng per rudi mi leku chieni bod gamente ki ken uchak menyo ito ngo mati ilo bachuli ngo mati ka kelu to ki uchak yupu te kwaro ma weko da lurok luoro gang ubalo nying man ni achuli mud ni liechyo wiyo ngo we achuli yang giluongo ni liech teko pa achuli we ubalo ko kuchi alegu won ruri alega uchak neno kin midoro gang mel mono gang mel wako gang